Audio Jungle. Kardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha. APHLC Bukajan LMA Pu Samson Teron Lapen Ari Sanghuatum Nilip Ahavar Kahumridam Lakhangkor Ponilip MSC Constituency ke Parlo Bukajan LA Ame Pu Samson Teron Lapen Ari Sanghuatum Nilip Ahavar Nang Kahumri Ahut Koilamati Towar Krong Thom Kachikok Adim Alongpen Koilamati APHLC Apan ke Kroi Aradatum Karbi Apoho Manpeng Pen Samson Teron Apan Karchodun Karbi Apan non malom along lam ke than lapen lam kaning je ateng le pute APHLC asongatum abangsi non amat opposition a party atum angbong pen anki APHLC asongatum si inglong aso apan khai amoy arbung kerai kom je apan ki APHLC asongatum si je harjak ponthip asonlu Lason si Samson Teron Lapen Ari Sanghuatum Nilip Ahavar Nangka Humri Ahut Koilamati Along Archodun Pen Nilip APHLC CC Treasure Tenison Teron Lapen Youth Wing CC Pen Archo Milik Rona Singh Rongpi Alang Litum Pen Karbi Apoho Manpeng Pen Samson Teron Lapen Ari Sanghuatum Apan Archodun Lapen Samson Teron Apan Perangke Karju Ahut Langvoy Nangki Pidunki Kedamtang Ahut Nilitum APHLC Asong Apan Amoy Arbung Nangki Pabob Ji Apan Pura BJP Asong Atum Bidi Kanglimpen Nangklem Dunsi Nilitum APHLC Asong Alidaratum Apan Aron Repen Hem Kangsam Nang Beng Ponlu Sitamin Nilitum APHLC Asong Atum Ki Constitution Along Ketokda Loaron Along Si Kacharjung Apot Nilitum APHLC Asong Atum Ki Kapheria Kamamat Siabe Lapen Kachesong Kapang Tang Thubom Ji Apan Si APHLC asongatum ki kaiki apor sitami chisik ding pen sidoputa thanpon Lapen nilitum aphan nili pendanglok bikrom hanse kursing timung pendanglok bangtrok APHLC leader atum aphan hem kangsam nang benglu Jiklo e Johnny ke donang ji apot ke nilitum aphan nikreke thompensi hem kangsam pen jok nang laplu lapen ke damtang ahut West Karbi Anglong along kachesong ason thot silapu East Karbi Anglong anathuta APHLC atum ingtang kring pen armu kache jeng mati kachesong ponthuji aphan sitami chisik ding loputa Samson Teron pen klardak pen rat aphan than pachini pon Samson Teron Hemkang Sampen Jogdet Pen Nilip Ahavar along Penang an polling station along Kahumridam Pedolu Lapenon APHLC atum Chokihola along Maipi Kibiji Aphanta Tirikam atum Pen Chingkiching Waitekang Poputa Perangke atum Pen Birta Ribdunlong pen lana tum kitam tangani ka chesong long la so puthak na tum jel ke jang labang so jel ke jang pana tum along so bet niam sina tum ke jok la labang so puthak than bon jima la halapuna ni tum ene Indian Constitution langdam lo polotang te elitum angdeng pi kresir kep angdeng so one dia long etok du je muni tum ke dam ke wang ke India arlo ke dam long freely ben Constitution ateng langdam lo polong te lasi nitum halapu West Karbi Anglong bothat lang so LA long si nitum ke chengsi doramla constituency ben siniltum ar muchejeng labang soma APHLC Jasimet article 244 egi pachun serak ji aphan nilitum ar muchejeng ponlu lasi labang soma long bangke Jasimet BJP punang ko po BJP atomang la APHLC ingtang derna pu ajoine pensi nilitum aphan ar muchejeng long lepu district administration atom phansi jakong made warsai kichu enpot lasi halat bunat pulo haladak police atom nang tumga ar muchejeng long lepu on what ground nitumang arju thulu kopia ground pensi nilitum phan labang so armu pachejeng long lelo wama se alang tumang o lapuna ke 144 CRPC ke pangdak du pu Wesanat ante 144 CRPC ke kopilo itum chininang kokpo lasi CRPC puke criminal procedure code polo komane jongsi kaino claim det polo tangte labangso aron pensi nep dampo police atum lapen ki kelang jita labangso CRPC pensi lang polo labangso alu thui mate labangso aron pensi lasi halapunat CRPC 144 ke pangdak do pu ajoine panel tum alu nampak lang tha polo executive magistrate phan alu nampak lang thek det lo laket totally si kipachubai lo kadi lasi iltum district administration punon police punon mane MAC punon EM punon CM punon MP MLA prime minister pen chenglok aron sigithe lasi nili tum phan nithomkep nitrokep ke donangji Farman tame nilitum 13 days pensi nilitum hong wanglang koklo athema Indian Constitution long ke tokdo article 21 mate bharatchari aron alo angdeng ping korai silong pulo no person shall be deprived of his life and personal liberty except according to the procedure established by law kusada katok badu abang phofanta aron re pen ke
neplong le lapen ing sailong le pusada pu ke chokli ma bang phu phan edi pisung long le pula la si hala dak Indian constitution ban texture atum bang pu ke heart and soul of the constitution bosi pulo mane lake isi pudamlo pulotang te akar jong de la Indian constitution long achu nai ke lahendo la so posini le tum bang ke ni trokep ki dunaya pod bang ke il tum ake hai sar jayega thar ke chipiduk pen lo la pen tum advocate a lawyer satum ke chipiduk Hamren umtili arong along kedam tangko an pen lo ni towar along kaching koy mate accident kedo. La sope na jok apran kedam nang atum sitami dopikto. La si umtili amondoli atum pen towar kapang tiara sai sitami dengpondo. Nijang Karbi Anglong District Headquarter Hamren along umtili arong sopi kacheleng atowar along kedam tang achiklopen gari motor kaching koy ang the keklangpon. Kedam tang ko an pen loni labang so atowar along gari motor kaching koy mate accident pen apran kedam na kethek ponlong. La so joini pen pini arni Nijang Karbi Anglong District Headquarter Branch Secretariat Hamren asai hem athengnu ada porphai ner kebra achitim apor malompen porphai sir kep an umtili amonduli atumpen towar kapang therasai dengponlu. Labang so towar along bang hini atum gari motor kache tongpen apran kedampen ajok towar kache leng kache helat atum ajo anarlo sitami ok chumpran mati kaphiri su dokok lasimua phiam talason akisum kavedeji aphansi labang so asai dengponlu. Hamren pen borson tisu Karbi Anglong News. Phan ke krai tum an ke alang li hi kang thir pen si la ka do we pap pen jam tang lo hi soitan la ka do we ta plung tang lo la pen alang li la ke hi lo da visita arnam long alang li ka jong di long po la so ke krai pen si hasro bai bel long ke to ka teng pen si la Jesu Kristo amen pen si Jesu Kristo a wi pen si nitum lang abong nitum Jesu phan hodai lo la so lang jong kalisi langang thir je plang lo la pensi la so langang thir nitum arna mardom si la accident long ni bahini tum ke phodi mero la so tuwar long tum arna mardom si Jesu Kristo kapiyo bang amen pensi nitum lang dungdam si la so tim nitum pang thir dam lo la pen ni tum ke kroya teng pen ke la so lang nitum Jesu Kristo men pen pang thir tang lang nitum arsi tang lo ardom pe tang lo posi bini pen ke la bang so tuwar long la puson motor gari ke tong apran gedam la son ak huna bot avidet nang po la puson si nitum aning te bible peng to teng pesen nitum ake kroi la pu hello la si bini la bangso sayang deng nitum claim lo la so pe nitum adung rai ke do nitum Christian kalidat atum pinan korting yitum ta nang chingrum dolo habe hare tum ta nitum long la so a program long nang cherap dun lo la si nitum ning thelo la pe nitum ke kroi teng ke non pen prangan ke la so tuwar la son avidet nang po la pen ka pheri ke thrik muniti man ning pen la so pon bang ke vir po la son si nitum kroi lo la si pini dang nitum ka chingru malam theke la pan si ni ye thek chot lo Hemphu arlong chuhu anim tiri pia dowan kimi kangpupon. Kedam dang theraponi phai krisir kep arni pen ingkoi arni apar rang sali dei thor along hemphu arlong chuhu anim akurusar dhon sing hanse ari deng pen ingpupon. Son si Karbi Anglong arlo hemphu arlong chuhu anim ke kroi arat adowan tin pen chetong dun si RDP dun. Laben labang so aphi aseng kan wang ason thak thak lokhi karjo ajai mek dengpon. Son si arlong chuhu anim ke kroi arat doan sai chuti ki aphan arnam along menu mekan chohang dun rinti. Anpar da EM surjo rong par man peng alui pen lapen kithe kiding atum sitami chetong dun si labang solong RDP dun. Buka jan pen star kurube Karbi Anglong News. 14 miles pen dikrong vurpo dhonsari an kacheleng atowar pini arni anta misen atowar long dun dilang. Dhonsari MEC constituency ke parlo National Highway 36 14 miles pen apar dikrong adivasi arong Karbi arong vurput rong photrok kacheleng atowar pini arni anta misen kacheleng atowar long dun dilang. Non becheng barla nang lelilo inghan langpung sak nang lilo gari motor kachepon akisung keso kyun e kachepon school o somar school kidun kasik sak thedung akisung chetong nanglo kedam tang suri hinira ingkoi aningkan dipu ST LAC sum ronghang minister ke khibom ahut labang swatowar kaselam ponjia phan long e kesom aja kidik 3.60 km SOPDG
2019-20 aparman sida pini arnian da kasilam kapatang pon perek ajok penangan labangso aratatum ningduk cepaklang pon lason non ingtang kring tim Karbi Anglong CM Dr. Tuliram rong hang pen labangso atowar non prabjen pen nang silam pipon thabusi rong aratatum pen choning ripon News Desk Report Karbi Anglong News Han bokasar theteron amikar chondro hanse hem sining richomati chojon arnam kithi kithok kijir ponjia phan chisik chedangpon lason si aron bari matumke choar klichope jo angbong pen kethe nai ke chojon choku henlo lapen ke bangso chojon pining an ke wophong ke thom ke chokar kliponlo lapen ke kar kliponji lake ther poni phai ingkora ke thom ingkora pli arnisi thokjir ponpu Kurusar lake Mohen Singh Teron Arnam Kithi Aborwa Chandro Hanse Hemphu Kurusar Dhoni Teron Hemphu Aborwa Lokhi Hanse La Alangli Tumbang Pli Pensi Labangso Chojon Arkli Ponpo Lapen ke munin akayalong Chepachor Cheparup Det Api Pinso Soarlo Angbongta Aong Anihu Dorepen Pinso Abangta Angjir Sophili Dorep La Sonsi Chojon Chokua Hutsitami Manpeng Kachipi Akenang Sot Penke Hor Hakta Akenang Sot La Sonsi Angjir Sophili Nihu Atumsi Hor Haki Wanangpo News Desk Report Karbi Anglong News